Cadochi Kock, cu deporte. Soner Ertek, e futbolista frances cu durante wega pa Copa di Francia a lesiona Radamel Falcao, a wordo declara na Colombia manera nan ta bisa na Holandes vogelvrij. Awor Falcao a keda for di seleccion di Colombia, ya, cos no ta pinta mucho bon. Colombianonan ta rabia. Falcao mes for di despues di e lesion na januari a bisa cu ta cosnan di futbol y a despensa Ertek. Ban spera cu nada pasa, pasobra ta riba tereno di futbol e coki a pasa. E fin di simana aki tin competencia di cabay y hinete y amazona na Via Floralina. Pa cuminsa djasabra dia shete di juni nos lo tin e competencianan di e cabaynan di paso, tur modalidad, yewa y macho, y tambe nos lo tin e muchanan principiante cu ta bay competi riba djasabra. Y djadomingo nos ta bay haya e hinete y amazonanan ta competi. Pa djasabra ki ora lo kumsa ku e evento mes? Djasabra nos tin planeá pa purba di kuminsá sinku or di atardi i djadumingu esaki ta bai ta tres or di atardi. Ta kumsa trimpan pa e kaba trimpan pasobra di biaha tin hopi kabai ta kompetí, no? Sí, korekto. E biaha aki mi no ta wak e kandidat ta bai yega un interpaso pero sí tin basta kabai i tambe kabai nobo ku ta bai sali. Kabai di kalidat. Semper tin kabai di kalidat. Pa e hinete di Amazona nan hopi kara nobo lo debuta? Kara nobo semper tin, tambe den kabai. I tambe esaki ta bai ta e ultimo kompetensia pa e hinete di Amazona nan pa nan por prepara pa e mundial ku ta bai bin otro luna na Pereira. Esaki ta bira un kompetensia interesante pa nan mes. Sigur ku si, esaki ta bira e ultimo biaha ku nan por ègt sali, demostrá kiko nan tin aden i tambe haya evaluashon bèk di hues i tantu e head coach tambe. Brigitte me lo kompetí un biaha mas? Si, si, sa mi ta bai kompetí un biaha mas, tambe sakando kabai i tambe den Amazona. Den Amazona. Si, korekto. E hóbennan ku ta bai mundial di Amazona, nan ta ayanan nan ta haya kabai. Pa adaptá ku e kabai ta tuma un par di ora òf kon e ta haya bandanan? Sigur ku si, ta dependé di kada mucha i kada kabai, pasobra tin hende ta bai adaptá mas lihé i tin ta bai tarda un tiki mas dependiendo tambe di e kabai. So tin kabai bo por subi i diripiente bo ta bon ku e kabai, tin kabai tòg bo ta tarda un poko pa zoek uit kon e kabai aki ta. Pero mayoria ta kustumá lihé, no? Sí, sí, sigur ku sí. I tambe kinan na Aruba nos ta purba pa asina nan train riba diferente kabai, pa nan no kustumá riba un kabai tur ora. Asina ta e fin di siman aki, djasabi djadomingo ta pa Via Floralina. Bo no buska bo flyer ainda di loke a pasa awe? Buska di bo aki na ATV, na Radio Shack of na DV Links pa bo gana e fin di siman ku tur kos inkluí na DV Links. Ronnie?